O potlaketseng. O fefola tshepe ya mosehle o e fetotse sefofane fofa e ka e bofefo bapalami ba fothola matswalo. Motho o fofulelwa ke o fofonela la haelefu o feta ka sefutho o entse sefefohadi se ka tlohang sa o fenetha. Wa fosa ho hong ha ba lefifi wa fumana e se fapuile tsela e feralla hara mefidibiti lebelo e sitwa ho le fokotsa. Fetoha. Ha o fumane letho ka ho fapanya batho le pula ba furallela ba fokodi lefatshe ba falle bana ba sale ba kofella ka meokgo e lefunya fehle ba fupere bofuma ba fokollwa le ke mafura pelo tsa bona di fafaditswe ka mafafatsane a lefufa o ferekanngwa ke bafiti ha ba o fa mahofi ho bona o fumane setumo sa ho fufisa ka koloi ba feresela ka haufi le wena ba fadimeile hore ha o fifallwa batle ba o fonanise. O potlaketseng.